รือไม่ว่าทำไมกรดอะมิโนจึงจำเป็นในการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาเมื่อเราเล่นกีฬาออกกำลังกายอย่างหนักหรือมีการเคลื่อนไหวร่างกายติดต่อกันมากกว่าปกติกล้ามเนื้อของเราจะถูกทำลายและกรดอะมิโนที่สำคัญในร่างกายจะสลายไปเรารับประทานกรดอะมิโนโดยตรงร่างกายจะสามารถดูดซึมไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วภายใน30นาทีเท่านั้นเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับนี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องรับประทานกรดอะมิโนควบคู่ไปกับการดื่มน้ำในขณะที่เล่นกีฬาด้วยเพราะในขณะเล่นกีฬาเราสูญเสียโปรตีนในร่างกายมีเพียงสารอาหารชนิดเดียวที่ช่วยทดแทนได้กีฬาน้ำกรดอะมิโนอะมิโนไวท์ทอล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะก็มาพบกับสเปซอีกครั้งหนึ่งนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเลยเนี่ยเรามีการไลฟ์สดนะคะเรื่อง Road to Thailand by UTMB มาตลอดเลยนะคะไม่ว่ากับเฮดโค้ชของเรานะคะคือโดนัทโลเองก็มาพูดคุยกับเราด้วยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ยังมีโค้ชคนไทยด้วยมีทั้งคุณหมอด้วยมาคุยกันตลอดเลยที่ทุกคนจะได้รู้ข้อมูลนะคะในการที่จะมาร่วมแข่งขัน Thailand by UTMB ปลายปีนี้กับเรานะคะแล้ววันนี้สเปซก็อยู่กับอีกหนึ่งสาวนะคะสาวแกร่งเลยนะคะเธอเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะคะเป็นสาวสัญชาติญี่ปุ่นนะคะวัยก็ประมาณ46ปีแล้วด้วยนะคะแต่บอกเลยว่าแกร่งมากๆนะคะอยู่ในทีมของโซโลมอนนะคะทีมโซโลมอนแล้วก็ค่า PI นะคะของเธอเนี่ยถึง646เลยทีเดียวนะคะแล้วก็หวังว่าปลายปีนี้นะคะเธอจะได้มาแข่งกับเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะกับสาวแกร่งสัญชาติญี่ปุ่นคนนี้เลยนะคะ Please welcome Kaori Niwa Hello Hello Kaori how are you Very good, thank you. It's been an honor for you to be with us today. I'm so happy to be able to interview you, all the way from Japan. How's everything there? Do you have still training every day? Yeah, well, I had my in October, beginning of October, and I was a race organizer then. So I was very busy, and I've just started to increase my training for Thailand. Yeah. ว้าวก็บอกว่านะคะคารีเองเนี่ยบอกว่าไปแข่งอัลตร้าเทรลเนี่ยมาหลายสนามแล้วก็เพิ่งจบนะคะ 170K UTMB มองบลังเนี่ยชัมเบนิกส์เมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมานะถือว่าเป็นสาวแกร่งคนหนึ่งแล้วก็ถามเพราะว่าเขายังฝึกซ้อมอยู่ไหมเขาเลยบอกยังฝึกซ้อมอยู่เสมอนะคะแล้วก็เพื่อเตรียมตัวที่จะมา Thailand by UTMB ปลายปีนี้นะคะ Kaori could you tell us about your background again please Well, I wasn't runner. I had never been a runner. I was doing judo, martial arts, when I was and when I was in university, I was sailing a yacht, and then I went to Australia, and I was working with horses and riding horses, training horses. So I wasn't even on my foot, and my hobby is skiing. So. Wow. Yeah, I didn't really run, and I just started running about 9 years ago, about 10 years ago, I think. And that time I was running with my dogs, and my dogs loved running in mountains free, so I thought it's good activity to enjoy with my dogs, and also good training for winter skiing as well. So now I got to Wow. Inspiration with your dog. That's cute. yes. And you started from judo, martial arts, and then you went to Australia, do riding, the horse riding, working in their horse riding. Yeah. And then after that, you never started running still 9 years ago. Yes. Wow. Let me translate ต้องบอกว่าเมื่อกี้จะไปถามนะคะถามคาริว่าเริ่มยังไงจากแบ็คกราวด์เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเขาเล่นยูโดนะคะเล่นยูโดแล้วก็มาร์เชียลอาร์ตนะคะก็คือศิลปะป้องกันตัวนั่นเองนะคะไม่มีเกี่ยวอะไรกับการวิ่งเลยแล้วพอไปเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ได้ไปทำงานในเขาเรียกอะไรเข้ามาไปเกี่ยวกับ horse riding ก็คือการขี่ม้านะคะก็ไม่ได้เริ่มที่จะวิ่งหรืออะไรเลยเพิ่งมาเริ่มวิ่งจริงจังเนี่ยเมื่อ9 ปีที่แล้วนะคะซึ่งเริ่มจากการที่เขาพาน้องหมาของเขาเนี่ยออกไปวิ่งนะคะแล้วก็น้องหมาเขาได้ชอบในการวิ่งขึ้นเขาแบบมันฟรีรันนิ่งบนเขามากๆเขาก็เลยมีแรงบันดาลใจว่ามาวิ่งบนเขามาวิ่งอะไรเงี้ยก็สนุกดีเหมือนกันนะแล้วก็ได้ไปสกีบนเขาด้วยก็เลยรู้สึกมีความชอบในการวิ่งบนเขาขึ้นมา Seems like your inspiration with your dog so you're having like free running on the mountain with your dog right Yeah. That's cute so that's why you start to be a trail runner since then Yes, but I was just a fun runner, and I was just doing that for hobby. And years ago, I become professional. Yeah. So when did you start like to trail running? Like really get into the trail running? Well, I watched the video of UTMB, and I was really amazed, and I thought.
well, I want to run 100-mile race once in my life. And so I started to increase the distance like every step by step. And then I realized after like 80 kilometers of the race, I realized, well, maybe I can try 100-mile now. And I just, you know, I took the big step from 80 kilometers to 160 kilometers. So you start the first race at UTMB at 80 kilometers. My first race was like 30 kilometers and next one was like 40 something and I crashed little by little. But then when I tried 80 kilometers, then I applied for UTMF in Japan and around Mount Fuji. And well, I got into it, so I had to run, I had to train, so I did and I completed. Wow. So you're starting from watching the UTMB video. Yeah. And then you got applied to start with the Mount Fuji. Yes. And after that, step to UTMB in Chamonix. Wow. ก็จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าKaori บอกว่าจะไปถามว่าเริ่มมาเป็นนักวิ่งเทรลนะคะแล้วรักการวิ่งเทรลทำไมเขาบอกว่าเขาเริ่มจากการที่ไปดูวิดีโอของ UTMB นะคะแล้วก็มีแรงบันดาลใจนะคะที่อยากจะวิ่งเทรลบ้างก็เลยไปสมัครวิ่งของ Mount Fuji นะคะเริ่มตั้งแต่ 30 โล 40 โลจนถึงมาถึง 80 โลแล้วก็วันหนึ่งก็คิดว่า80 เนี่ยไม่พอแล้วฉันต้องวิ่ง100 ไมล์ดูก็เลยได้ไปสมัคร100 ไมล์นะคะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า step up ได้เร็วมากนะ so you start 100 miles in UTMB right when was that the first time No, the first 100-mile race was UTMF UTMF in France sorry was that in Japan okay Mount Fuji yes and the second one was the UTMB I think yeah ก็คุณเขาบอกว่าเริ่ม100 ไมล์นะจริงๆที่ Mount Fuji ก็คือ UTMF นะคะแล้วก็ครั้งที่2ที่ UTMB ที่ Chamonix นะคะ so how you like it for 100 miles well how is it at the first time that you started in UTMF yeah well the first time it was so much pain because UTMF has a lot of road running turmeric road running and it's really tough on your feet and was still very soft so I got really so much pain and I didn't want to like do it again right after the race finished but like 1 week after I forgot everything all the painful part and I just remember the fun part and I like thought oh I can probably do it again next time you just did it again yes Wow, so just like 100 miles in UTMF, and then after that, you're gonna give up. You don't want to do it again. But right after a week, you like you recover. You start to like, hey, looking for Chamonix, right? Yeah. Wow. นะคะเขาบอกว่า จะไปถามว่าแล้วเขาวิ่งครั้งแรก100 ไมล์เป็นยังไงเขาบอกว่าโอ้โหเขาหนักมากเพราะว่ามันเจ็บปวดมากมันทุกอย่างเขาตอนแรกเขาแบบเขาจะไม่เอาแล้วนะคะ100 ไมล์แต่แค่หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเริ่มหายเจ็บคิดเราจะต้องไป UTMB ที่มองบลังให้ได้นะก็นี่เป็นความเขาเรียกความที่ต่อสู้นะคะ so what is your best record and where that you get the best record in your running life well maybe the best record is like UTMB in 2017 I can sorry UTMB in 2017 yeah I came fourth in UTMB wow best record I think that's how many kilometers that's 100 mile wow that's on 2017 wow you come on the 4th yeah I got on oh my that's your second time 100 miles oh that was my I don't know how many times but 4th 5th or something 5th time oh my God. So you mean you have done so many 100 miles already yeah well I love 100 miles I think I'm addicted to 100 miles
Because back to 80 kilometers, you double up from 80 kilometers to 160 kilometers, 100 miles. That's tough. Wow. เมื่อกี้จะไปถามคาริว่าเรคคอร์ดที่ดีของเขาที่ดีที่สุดนะของเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็อะไรยังไงเขาบอกว่าเรคคอร์ดของเขาที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือประมาณปี 2017 นะคะที่ UTMB มองบลังนั่นก็คือ100 ไมล์เหมือนกันเข้ามาอันดับ4คุณผู้ชมอันดับ4ของผู้หญิงสุดยอดมากๆเลยนะคะก็คือตอนนี้เขาบอกว่าเขาเสพติดกับการวิ่ง100 ไมล์แล้วนะคะวิ่งต่ำกว่านั้นค่อนข้างจะไม่ได้แล้วตอนนี้เขาเสพติดมากๆเลยนะ Wow, you say you're addicted to 100 miles. That's tough, It's really. So how do you train, How do you train like, to prepare for 100 miles? Because it's quite tough, Yes. And especially now it's COVID time. Yeah. Like during COVID time right now, it's so tough for you to train. How do you do that? Well, it didn't really affect me because Japan didn't really have lockdown or anything. We had a mild sort of government asking people not to, go out in city and drink. Well, we couldn't drink because all the shops, restaurants didn't provide any alcohol during the COVID. Okay. Yeah, and that recently free. But and also I don't drink, so that's okay. But So how do you go out and train? well, going out training is not forbidden, so I didn't have any problem. I also live very close to the mountain, just 5 minutes away from trailhead. So it's just to go out to the mountain without taking trains or any, hitting any crowds. So that was no problem training. And also I went to France and Spain in this summer to compete in Valderrama by UTMB and for UTMB. So I was training in Pyrenees and Alps and those high mountains, and that was beautiful. And I had no problem traveling there. So I guess I have no problem traveling to Thailand as well. So you're traveling to Switzerland to train as well, right? Yes. Wow. And you're running around your area, your home, because of you live near to the mountain. That's very lucky. Yes, I am. นะคะสเปก็ถามคุณคาริว่าแล้วในช่วงของโควิดตอนนี้ทำการเทรนตัวเองยังไงนะคะคุณคาริบอกว่าที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็เหมือนคล้ายๆเมืองไทยก็คือร้านอาหารหรืออะไรต่างๆในช็อปต่างๆเนี่ยเขาไม่ขายแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะก็เขาเองเขาก็เป็นคนไม่ดื่มอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ให้ออกไปนอกบ้านแต่ช่วงเดียวบ้านเขาหรือการออกไปซ้อมเนี่ยไม่ได้เป็นกฎบังคับว่าห้ามออกไปซ้อมเนี่ยแล้วบ้านของคุณคาริเองเนี่ยก็อยู่ใกล้ภูเขาด้วยก็โชคดีก็ไปวิ่งบนภูเขาได้แล้วก็เขาก็ยังบินไปที่สวิตเซอร์แลนด์ไปเทรนที่เทือกเขาแอลป์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังสามารถไปได้แล้วเขาก็คิดว่าการที่จะเดินทางมาประเทศไทยก็ไม่น่าจะมีปัญหากับเขาเลยนะคะ so we wish you be here with us too so excited so is there any injury like major injury with you if so how do you cope with those pain mentally and physically Well, the biggest injury I had was in 2017, just before the UTMB. I went to Tromsø Sky Race in Norway a month before UTMB, and I fell over and broke my arm, and I couldn't train like running, and so I had to stay in the gym and do like machine work and without using my arm and training with bicycle and stuff. And I went to UTMB with cast on. Wow. And I couldn't use the pole. So, well, I don't know how I overcome, but I believed I believed that I can do it without one arm. My legs are fine. As long as my legs are fine, I can do it, and I did it. So that time I came fourth. So yeah, that's the year. Yes, with one arm. Yeah, one broken arm. Wow. I'm telling you, a lot of women will be afraid of you. You're coming the end of this year because this lady only one arm. She came fourth in UTMB. That's awesome. เนี่ยเมื่อกี้จะไปถามว่าคุณคาริเคยบาดเจ็บแบบหนักๆไหมนะคะแล้วก็แบบว่า
ทำยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็นั่นแหละก็คือปี2017ที่เขาไปที่ UTMB นะคะที่เขาได้อันดับ4หญิง overall ที่100 ไมล์นะคะเขาก่อนหน้านั้น1เดือนเนี่ยเขาไปที่นอร์เวย์ก็คือนอร์เวย์สกายเทรลก่อนแล้วปรากฏว่าเขาล้มแล้วแขนเขาหัก1ข้างแล้วเขาก็ดามแขนไว้ช่วง1เดือนนั้นเนี่ยเขาก็คือต้องเทรนแต่ในยิมในอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่สามารถออกไปเทรนข้างนอกได้ก็แล้วหลังจากนั้น1เดือนเขาก็ไปกับแขนหักเนี่ยราคาใส่เกือกอยู่อะก็ไปแข่ง UTMB 100 ไมล์นะคะแล้วก็มาอันดับ4 overall หญิงนะคะโอ้สุภาพสตรีนี่น่ากลัวมาก I told them that you are so scary very scary for all the ladies I guess after next year I thought oh well if I can come fourth with broken arm if I train well I can come top 3 and I trained so much but I didn't do any good that year because I overtrained. So I guess overtraining is worse than undertraining. Yeah. You have anything to recommend all, the runners? Like you don't be overtrained or don't be too much trained or less trained. Do you have anything to recommend to all the runners? Well, I don't know. It's depend on each person. So it's very different, but you'd better listen to your body.If you have like a bit of pain somewhere, you should be aware of that and you shouldn't ignore that. You have to take care of that. So if you have something wrong, you feel something wrong, then take it easy and don't push yourself too hard. ก็คุณเคยไปถามว่าคุณคาริกมีอะไรจะแนะนำไหมว่าถ้าต้องไม่โอเวอร์เทรนนะหรือฝึกน้อยไปฝึกมากไปคุณบอกว่าเราต้องดูตัวเราด้วยว่าหรือว่าร่างกายของเราอะนะคะพร้อมไหมการฝึกซ้อมเนี่ยถ้าเรารู้ตัวว่าเราเจ็บแล้วเนี่ยต้องค่อยๆเบาลงแล้วก็ดูว่าอาการเจ็บอยู่ที่ตรงไหนอย่าแบบว่าพอเจ็บแล้วจะยิ่งไปเหมือนกับพยายามดันตัวเองทำให้ได้ so if you feel like you hurt you pain anywhere you have to cool down stop first right don't push yourself with your injury well I do myself. Like I have to be careful because I'm kind of person that before the race I get nervous. I feel like I have to train, and I feel hurt, but it's not good. So I don't recommend that. Okay, so what should they do? Like if you get excited like you before the race, what should they do? Well, this year in UTMB, I didn't want to overtrain before UTMB, so I had many appointments with my non-running friends. So if you are with runners, you probably go to run together. But if you are with friends who don't run, then you do something else. So I thought it's a good idea. So I went to Monte Rosa, mountain climbing, instead of running.with my friend. That was really nice. And also I had I helped my friends building a house and that kind of so maybe a few days before race you recommend to do something else not just training right maybe hiking like you said you go help your friends build the house and things like that something to relax yourself is that right okay คุณคารินะคะจะไปถามว่าถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ยคุณคาริบอกจริงๆคุณคาริเป็นคนที่แบบตื่นเต้นปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าต้องบอกเลยว่าเขาจะต้องเทรนแต่จริงๆคุณเขาเลยบอกไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำให้ฝึกตลอดเวลาเมื่อเวลาก่อนวันแข่งเขาบอกว่าอย่างก่อนที่เขาจะไปแข่ง UTMB ที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้วิธีว่าเขาบอกตัวเองว่าถ้าเขาไปกับเพื่อนที่เป็นนักวิ่งด้วยกันเราก็จะไปวิ่งซ้อมแต่เขาก็เลยไปอยู่กับเพื่อนอีกกลุ่มนึงซึ่งแบบไปปีนเขาเบาๆนะคะไปปีนเขาความน่ารักของเขาก็บอกว่ามีเพื่อนกำลังสร้างบ้านอยู่เขาก็ไปช่วยเพื่อนสร้างบ้านด้วยนะคะก็คือเป็นการที่เหมือนกับว่าได้ผ่อนคลายนะคะไม่เครียดด้วยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นรีแลกซ์มากขึ้นก่อนวันแข่งแล้วเนี่ยคุณคาริก็แนะนำว่าอาจจะทำอะไรเงี้ยไปปีนเขาไปทำอะไรที่มันไม่ได้แบบเป็นการเทรนหรือตั้งใจเทรนเพื่อจะไปแข่งจริงๆนะก็ทำให้เราหายการตื่นเต้นแล้วก็รีแลกซ์มากขึ้นได้นะคะ That's good idea go like do hiking or do some walking with your friends like soft not too tough not too hard right so what a distance you going to join us in Thailand by UTMB this year? 100 miles. 100 miles again. I love have you been
have you been to Intanon before, the north of Thailand, in Chiang Mai I've province? never been to Thailand, so it's my first time to visit Thailand. Oh, really? Oh, we're so excited to welcoming you in Chiang Mai, because Yeah, I'm so excited. in Intanon is another beautiful scenery on it's like the highest point, highest area of Thailand. So I'm sure they're going to enjoy it. And, what do you think, like, do you prepare yourself to Thailand? And how do you prepare yourself for Thailand by UTMB? Well, I'm worried about heat, but then you told me before that internal it's cold, pretty cold. So On the top of the mountain, yes. yeah. Well, in Japan, it's been quite cool recently, and it's nearly winter time. So Japan gets really cold in winter. And Freezing. yeah, well, I'm not good at handling heat, so I'm a bit worried about the daytime. And I'll probably go a bit slower during daytime, and at night I'll probably run faster at night to create. Yeah, because of course, the weather in Thailand is totally different from in Japan. Japan is like winter is freezing. Yes. It's freezing cold. But in Thailand, if you know like I said, on the top of the mountain, at nighttime it might be like 5-6 degrees Celsius. But on the daytime, maybe up to 20 or something like that on the top of the mountain. So I think it should be okay. But only the things in Thailand, the sun is very strong. Yeah, right. Yeah, the sun is very strong. That's the thing that you might have problem. Yeah, like you said, at the nighttime you go faster. At the daytime you go slow yourself. So that's your technique, right? That's technique you were planning for Thailand. Okay. คุณคารีบอกนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขากลัวนะคะการเตรียมตัวที่จะมาไทยแลนด์ UTMB เนี่ยสำหรับคุณคารีเองเนี่ยเป็นห่วงเรื่องอากาศร้อนนะคะเรื่องความร้อนของแสงแดดแกก็บอกว่าถ้ามาเนี่ยแพลนที่แกเตรียมไว้ก็คือว่าเขาจะวิ่งนะคะช่วงกลางวันถ้าแดดจะร้อนเพราะแน่นอนแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยร้อนอยู่แล้วนะคะก็จะวิ่งช้าลงแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยเขาจะเร่งสปีดให้เร็วขึ้นนะคะก็ลองมาดูกันว่าคุณคารีจะทำได้ไหมเพราะว่าแน่นอนประเทศไทยอากาศเราบอกไม่ได้เพราะว่าแสงแดดบ้านเราค่อนข้างจะแรงแล้วก็ร้อนทีเดียวนะคะ Is any other special technique that you want to use in Thailand by UTMB? Well, I'm not sure. I've never been to the area and I don't know the terrain. I cannot really judge how to use my techniques, but I'll probably I'm very slow starter always. I'll see. เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงคุณคาริเลยนะคะ Sorry, Kari, I didn't hear your voice. Sorry again. Can you come again, please? Yeah. Well, I'm very slow starter, so I start slow and pick up the pace towards the end, and probably after 100 kilometers, I'll start to pick up the pace and try to catch people in front of me, and that's fine. If you are at the end, if you are overtaken by other runners, you feel very disappointed and down. But if you're catching up with other runners in front of you, then you feel very excited and next to that kind of thing. So I recommend that strategy. Oh, so you're taking slow first for 100 kilometers, another like 60-70 kilometers, you can like start faster, and take over other runners. Yes. Wow. So if you take over from other runners, you feel more excited, right? Yeah, I will. Wow. นะเทคนิคของคุณคาริบอกว่าเขาจะเป็นคนที่ slow start ก็คือเริ่มเนี่ยเขาจะช้าเขาจะเหมือนแบบเครื่องดีเซลนะคะค่อยๆไปแล้ว100กิโลแรกเนี่ยเขาจะค่อนข้างช้าแต่หลังจากนั้นอีกประมาณ60กิโลเนี่ยเพราะว่า100มาประมาณ160โลใช่ไหมคะก็อีก60โลเนี่ยเขาจะเร็วมากแล้วเขาจะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเวลาที่เขาจะแซงคนอื่นนะเป็นอะไรที่แบบเป็นเทคนิคที่เขาบอกว่ามันทำให้รู้สึกเราตื่นเต้นตลอดเวลาโอ้ว่ะสาวคนนี้น่ากลัวทีเดียวนะคะ so that's a very good technique another last 60 kilometers you go take over from somebody else your adrenaline is coming so you go faster นะคะก็ถือว่าอะดรีนาลีนหลั่งแล้วก็น่าจะไปได้เร็วขึ้นนะคะ Is there any special place or things that you want to do in Thailand when you are here? Already where you want to go? Well, I've been studying, but I love elephants. I love animals, so I
I want to ride elephants if it's possible. Absolutely. In Chiang Mai, we have. We can take you there. I can take you there. Yeah. And also, I want to go to Phi Phi Island. That's the south of Thailand. Yeah. After the race, I'm also a scuba diver. So I'm scuba diving after the race. And, I travel to race all different countries. And if I have chance, I always scuba dive after the race. And if I do scuba diving after the race, somehow my body muscle release. And I think that's from water pressure. But it's really good for recovering. So I want to do scuba diving after the race. Wow, you're a very active lady. So another technique recommended after the race, you even go to the water. It's good, right? Yes, very good. ว่าคุณคารีบอกนะคะจะไปถามว่ามาเมืองไทยแล้วจะเป็นการมาเมืองไทยครั้งแรกของคารีด้วยนะคะก็ถามว่าอยากจะไปไหนทำอะไรบ้างเพราะว่ากำลังเรียนรู้อยู่เลยว่าประเทศไทยมีที่ไหนบ้างบอกอยากจะไปขี่ช้างนะแน่นอนที่เชียงใหม่เรามีแล้วก็อยากจะไปที่ PP Island ก็คือเกาะพีพีทางด้านใต้ของเราคุณเขาได้บอกว่า1เทคนิคนะคะว่าถ้าเราแข่งเสร็จแล้วนะคะเราต้องการจะ relax ตัวเราเองนะคะ release muscle ต่างๆ relax muscle ต่างๆเนี่ยก็ให้ลงน้ำอย่างคุณคาริเองเนี่ยจะไป scuba diving นะคะจะไปเขาบอกว่าเวลาที่อยู่ในน้ำแล้วเนี่ยแรงดันน้ำจะช่วยนะคะจะช่วยเหมือนนวดกล้ามเนื้อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยดีมากเลยถ้าเกิดว่าแข่งเสร็จแล้วเนี่ยลงไปว่ายน้ำนะคะอย่างเงี้ยเขาจะไปทะเลต่อเพื่อว่าจะไปทำscuba diving ไปดำน้ำเพื่อจะให้แรงดันน้ำในทะเลเนี่ยช่วยนวดร่างกายของเขาแล้วก็เป็นการช่วยผ่อนคลายร่างกายของเขาด้วยนะนั่นก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะสำหรับการหลังเขาเรียกว่า after race นะคะที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสบายขึ้นดีขึ้น That's another technique that all the runners can use like you after race go to the water relax yourself use the water pressure to massage yourself right so how long you think you're going to be in Thailand this time your first time I'm thinking to stay about 2 weeks. Wow. Would wish to go to the south of Thailand with you, really. I thought it's good opportunity because the flight is quite cheap from Chiang Mai to Phuket. So yes, I thought it's good. Timing and you never know what's going to happen next year. You might have. No. While I can go, I want to enjoy as much as I can. That's awesome. I think I'm not sure that we have another guest coming. I think she's from Japan as well, from the Northeast. ทีมงานครับตกลงไอ้อีเหลียวอีกท่านหนึ่งมาไหมคะมาหรือยังคะ I think her name is Kimino Miyazaki. I'm not sure that you know her, Kaori. Yeah. She's a good friend. Oh, great. I think I'm not sure that she can speak English. A little bit. I can translate for her. Oh, awesome. Thank you so much, Kaori. เดี๋ยวคุณคาริจะช่วยแปลให้นะคะก็เราจะมีอีกหนึ่งท่านจากทีม The North Face นะคะค่า PI ไม่ต่างกันเลยนะคะเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่าคุณคาริเนี่ยประมาณ index PI ของคุณคาริเนี่ย646นะคะแต่ของคุณคิมิโนะเนี่ยก็คือ PI อยู่ที่641นะคะ You're both PI was like really close. You was 646 and she was 641. Wow. You guys are tough. You guys are just superwoman. Really? You guys are superwoman, really. ทีมงานคะตอนนี้คุณคิมิโนะมาหรือยังคะHello, Kimino. Hello. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. My name is Sophia. I'm going to see you. I'm with Kaori right now. Kaori will help you translate. Okay. Thank you. I have heard that you're coming to join us for Thailand by UTMB too, right? Yeah. How many kilometers you will join us? 100 miles. Miles. Yes. Oh my God. All the Japanese ladies just very hyperactive and superwoman. So, have you been to UTMB with Kaori as well? Last August?
Is she went with you, Kaori? あ、一緒に Kaori here? UTMB に今年出たかっていう。ああ、no. あ You can speak Japanese. It's okay. あ、no. あ So have you been to Thailand? Have you ever been to Thailand before? あ、初めてです。It's her first time too. So how can you ask her how did she prepare herself to come to UTMB, Thailand by UTMB? この大会に出るのにどんな準備してますか？まず暑さと、暑さが一番気になっているのと、辛いのが食べ物が苦手なので、毎日辛いものを食べてます。She's also not good at heat, so she's a bit worried about heat, and she's trying to get used to the heat. And also, she's not good at handling hot food, so she's trying to get used to hot food as well. Don't worry, tell her in Thailand we have like non-hot as well. Don't worry, we make sure we prepare non-hot food for you. 辛くないのね。 Yeah, and most of Japanese, I know, because most of you are in the weather, like very cold, weather most of the time. So when you come here, the only problem in Thailand is the sun. The heat is the sun is very strong. So, maybe she have to use the same technique with you, run fast at the night and run slow at the daytime. Yeah. So, did she prepare herself ready for the Thailand by UTMB? 準備は十分できましたか？精一杯頑張ります。She's doing her best. Okay. Can you ask her to tell her a bit about her background a little bit? なんか、 How did she start the trail? トレイルランニングを始めたきっかけとか、そういうバックグラウンドを教えてくださいって。ずっと陸上をしていまして、その陸上を卒業した後に登山の研究を、に興味を持ってずっと研究をしていたんですが、社会人になって、山が好きで走るのが好きだったらトレイルランニングしてみたらっていう誘いから始めました。She was a runner when she was in high school, junior high school, and so she's been running all her life, in her whole life, and when she got into university, she started to study about mountain. It's what kind of sorry, どういう研究してたんだっけ？山の。山の運動生理学。It's like a physical fitness thing. Mountain. So she was studying about how your body reacts in the mountain, Okay. kind of thing, in high mountains and that kind of thing. And so she loved mountains, and also she loved running. So someone told her that if you like running and mountains, then you should do trail running. So that's how she started trail running. Wow. Okay. เมื่อกี้จะไปให้คุณคาริถามนะคะ ถาม ขอโทษค่ะ ถามคุณคิมิโนะนะคะว่าเริ่มมาเป็นนักวิ่งเทรลได้ยังไงแบ็กกราวด์เป็นยังไงนะคะคุณคาริก็ได้ถามคุณคิมิโนะไปก็คือคุณคิมิโนะเองเนี่ยเป็นนักวิ่งอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มัธยมต้นได้ซ้ำไปนะคะแล้วก็คือวิ่งมาตลอดทั้งชีวิตเลยแล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไปเรียนทางด้านเรื่องฟิสิกอลนะคะเรื่องแบบเทคนิคเรื่องต่างๆในการวิ่งบนภูเขานะคะก็เป็นการเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เรียนรู้ว่าเทคนิคหรือฟิสิกอลในการที่เราจะวิ่งบนภูเขาเนี่ยทำอย่างไรก็เหมือนคล้ายๆเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีวันหนึ่งมีคนมาบอกเลยว่าถ้าเธอชอบภูเขาขนาดเนี้ยเธอลองไปวิ่งเทรลไหมนั่นแหละค่ะก็จุดสตาร์ทที่เธอมาวิ่งเทรลนะจนถึงทุกวันนี้นะคะ so where did you start at first 始めたトレイルランニングを始めた。her first race before 8 years. About 8 years before. 8 years ago in Mount Fuji?
Yes. Everyone start from Mount Fuji. But I went, she did STY, the shorter version first. She do the short one first. And when did she start 100 miles? いつ100マイルを始めたの？初めてが2019年ですね。あ、18年。18 18年 ?2018. Right after you. Yeah. Yes. But she not with one arm, I'm sure. Because she's younger, she's much younger, so she was competing in shorter distance. No, but Kaori, you're a very active lady, you know. You're very hyperactive. I was listening to your story. Wow, you know, like you go when arms running and you got the first, Yes. I mean the fourth in overall, like wow, you know. So like how many times she run 100 miles already for Kimino? 君のちゃん何回ぐらい100で？今度で4回目です。So the next Thailand by UTMB is the fourth 100-mile race for her. ว้าวคำสำหรับคิมิโนะนะคะก็ถ้ามาวิ่ง100 ไมล์นะคะจะเป็นครั้งที่ 4 ที่ Thailand by UTMB นะคะถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะ so did she have any other techniques you know to use in Thailand by UTMB なんかタイランド UTMB で使うなんかテクニックありますかって。テクニック。テクニックはそうですね。夜が弱いので、まずはカフェインを抜いたりだとか、日頃からの睡眠量を増やしたり、今は早く寝るようにしてます。So she's not good at night time, and she gets sleepy easily. So she now she's cutting off the caffeine. So when in the race, when she used the caffeine, that it works very well. And also, like she's sleeping early every night recently. So she's sleeping late right now. What do you mean? She's no opposite. She's sleeping. Yeah. Oh, she's sleeping early. Yeah. So she wants to be. She could like a daytime runners, right? Yeah. Like you, a nighttime runner. I don't know. Like some people try to train for the nighttime running, and they try to stay up late. But I heard that if you have sort of many days of lack of sleeping, that piles up like mountain, and once it piles up, it's really hard to get rid of, and you always feel sleepy after for a while. So I heard that you'd better have good sleep before the race. So you need to have more rest before the race. Like you're not gonna feel tired, get sleepy at night. But she's not okay. So Kimino, she's like quite getting easily tired at nighttime. Yes, so she's a lot now, so she doesn't sleepy at night in the race. คุณคิมิโนะเองเป็นคนที่วิ่งกลางคืนเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าเป็นคนที่ง่วงนอนง่ายนะตอนนี้เทคนิคก็คือตอนนี้พยายามจะนอนให้เร็วขึ้นแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะรักษาตัวเองจนกว่าจะถึงวันที่จะแข่งในปลายปีนี้แต่ละเทคนิคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะอย่างคุณคาริเองก็บอกว่าเป็นคนวิ่งกลางคืนนะคะกลางวันก็จะวิ่งให้เบาลง so your technique was like try to save your energy at daytime right and then at nighttime you run faster. It's different technique. Yeah, well, for her, she save her energy at night, right? To run at the daytime. To save the energy at night, you have to save the energy during the day. So the principle is the same, I think. Okay. Just opposite. That's it. Yeah. นะคุณคาริเองเป็นคนที่กลางคืนจะวิ่งเร็วนะคะกลางวันก็จะเซฟเอเนอร์จีวิ่งให้เบาลงนะคะก็ถือว่าแต่ละคนเทคนิคไม่เหมือนกันนะคะเพราะนั้นนักวิ่งแต่ละคนก็ต้องดูว่าอาการของตัวเองเป็นยังไงตัวเองเนี่ยสามารถวิ่งกลางคืนแล้วไม่ง่วงนอนไหมอย่างคุณคิมิโนะเองเนี่ยเป็นคนที่ถ้าวิ่งกลางคืนแล้วง่วงนอนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องเซฟเอเนอร์จีช่วงนี้ก็จะต้องนอนเร็วนะคะแล้วก็พยายามจะปรับตัวเองนะคะให้พร้อมสำหรับการวิ่งปลายปีนี้ที่อินทนนท์นะคะ Thailand by UTMB ด้วยนะคะ so
after the race, is she plan to go anywhere going with you? レースの後行く予定ありますか？レース、あとは思いっきり辛いものを食べたいです。She wants to eat very hot Thai food after the race. She wants to try. 挑戦したいですね。チャレンジ。Challenging. Yeah, you want to try hot food? It's going to be really hot for you, you know? Do you know that Thai people love sushi? スーシ Thai people love Japanese food. So you have Yes. sushi place in Thailand. Oh, many. Yeah. You guys come here, I'll bring you guys there. I'll bring you both there. So I'd love to try Thai food. The You real will, you will absolutely try the real Thai food in Doi Intanon. They have a wonderful food there for you guys, you know. And, you know, last but not least, you know, I just want you to say something to all the runners. You know, I'm sure that a lot of runners are watching right now. Maybe starting from Kimino first. Can you tell her, like, you know, to say something to all the runners that joining us for Thailand UTMB, please? レースに出る選手の人たちになんかメッセージをお願いします。出る人たち。そうですね。当日までに頑張って英会話を始めましたので、たくさん喋れるように頑張ります。一緒に頑張りましょうと。So she said, by the time she gets to Thailand, she'll learn English more, so she can communicate with other runners. So let's Oh. together, she said. Oh, that's sweet นะคะจะแบบว่าให้คุณยูมิโนะเนี่ยฝากอะไรถึงนักวิ่งทุกคนนะคะคุณยูมิโนะบอกว่าเขาก็กว่าเขาจะมาถึงประเทศไทยเนี่ยเขาจะเรียนภาษาอังกฤษให้มากขึ้นนะคะเพื่อได้มาประเทศไทยแล้วได้คุยกับพวกเรานะคะพี่น้องนักกีฬาได้มากขึ้นเข้าใจได้มากขึ้นนะคะก็เป็นความน่ารักของคุณยูมิโนะจริงๆนะคะแล้วก็แน่นอนได้พบคุณยูมิโนะแน่นอนนะคะ100 miles กับ Thailand UTMB Okay thank you so much Kaori, could you please say something to other runners, you know, encourage them or anything that you want to share them up before you come in here? Yeah. Well, I think if you don't give up, you can get to the goal, and you know, just keep going forward, and each small step will bring you to the goal. So don't give up and believe in yourself, and you can make it, and we can enjoy at the finish line. And I want to enjoy communicating with other people in Thailand, and yeah, looking forward to that. Right. Is there anything recommend for the runners that they have to have when they're running? You know, any gears that important for maybe 100 miles like you? You know, you are professionals. Maybe you can recommend them what they should have with them. Yeah, well, I think it's depend on the weather and you know, conditions, and so. Well, I think about Thailand, you guys know better than me, but what I always do when I feel sleepy at night is I listen to music and along, and so that works pretty well. So if you can carry like install some music on your smartphone or bring the music device with you, that might help. เมื่อกี้จะไปถามคุณคารีเพิ่มนะคะบอกว่ามีเทคนิคหรือว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญไหมสำหรับนักวิ่ง100 ไมล์นะที่ต้องเตรียมไปเขาบอกว่าจริงๆอ่ะในประเทศไทยอ่ะคนไทยอาจจะรู้มากกว่าเขาว่าจะต้องเตรียมอะไรด้วยอากาศเป็นแบบไหนนะแต่ว่าสิ่งที่เขาบอกว่าถ้าวิ่งกลางคืนแล้วง่วงนอนเนี่ยเขาแนะนำนะคะให้โหลดเพลงไปเยอะๆนะคะแล้วให้ฟังเพลงไว้ตลอดเวลาและช่วยให้เราเนี่ยไม่ง่วงนอนหรือว่ามีเพื่อนในการวิ่งก็คือเสียงเพลงนั่นเองนะคะ Is anything that you want to recommend them, like before they start? What should they do? Like, what should they eat? You know, what should they like remember for themselves? Well, for myself, I wouldn't eat hot food, but I guess you guys are very, you know, used to the hot food, so I wouldn't have any problem. So it's depend on, you know, what you're usually eating, and don't eat something too special, and try to eat like less vegetables. I think those, yeah.
sometimes it's depend on which vegetables you eat, but some vegetables can create a gas in your stomach, and when you run, you feel like your stomach is very full of gas. And so it's like, try to avoid beans and sort of a cabbage. But some people can handle those easily, and some people cannot. So it's really depend on each person, each runner. So I cannot really say you shouldn't eat this or you should eat that. But I like eating rice before the race. A carbohydrate is more important. That's what I have heard too. So like cabbage and beans, if you can get away from it before start, is good, right? Yeah. นะคะเมื่อกี้คุณเตยก็ถามเขาด้วยว่าถ้าอย่างในฐานะเป็นโปรเนี่ยนะคะถ้าก่อนการแข่งขันเนี่ยเราควรจะกินอะไรไม่ควรจะกินอะไรเพื่อนบอกว่าถ้าเป็นตัวเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะทานเป็นข้าวนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงพวกผักนะคะอย่างเช่นกะหล่ำปลีนะคะหรือว่าอย่างพวกถั่วต่างๆเพราะว่าพวกเนี้ยเวลาเราวิ่งไปมันทำให้เกิดแก๊สได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับตัวเขาเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงพวกนี้ไปเลยก่อนวันแข่งขันเพราะฉะนั้นตัวเองก็ว่ามันเป็นเทคนิคที่ดีนะคะเพราะว่าอย่างโปรเองนะหลายท่านก็บอกเคยได้ยินเหมือนกันบอกว่าพวกถั่วพวกอะไรเนี่ยแคบเบจอย่างเงี้ยพวกเนี้ยไม่ควรจะกินเพราะว่ามันทำให้เกิดแก๊สนะคะให้โหลดคาร์บเยอะๆอย่างที่บอกว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยสำคัญมากๆว่าอย่างคุณคาริเองบอกว่าชอบทานข้าวก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันหรืออย่างวันก่อนการแข่งขันจะทานข้าวอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นเนื้อสัตว์เป็นโปรตีนไปนะคะวันนี้จะไปว่าอันนี้เป็นเทคนิคที่ดีเช่นกัน so like you load carbohydrate and protein right it's more important before start yeah that's awesome good last but not least we look forward to seeing you there okay at Thailand by UTMB and I'm sure that you're going to be having fun a lot in Thailand by UTMB and Dar Intanon and thank you so much we having both of you here Kimino Miyazaki ขอบคุณนะคะ thank you so much and of course we have professional here Kaori Niwa and we hope that we can talk again before the end of this year if you have time available we can come and have Zoom and meeting like this on live again all right also Kimino if you have time please join us again next time okay またこういうのやるときは来てくださいってはいはいもちろんです Of course. Sure. Arigatou gozaimasu. Thank you. So thank you so much, our professional Kimino Miyazaki from Team The North Face, and of course, our professional Kaori Niwa from Team Solomon. Thank you so much to you both. Thank you so much. And we look forward to see you in Thailand UTMB at the end of this year. Looking forward to see you guys. Yeah. นะคะวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆสำหรับ2โปรของเรานะคะคุณคิมิโนะมิยาซากินะคะจากทีม The North Face นะคะแล้วก็คุณคารินิวานะคะจากทีมโซโลมอนซึ่ง2สาวนะคะสุดสตรองนะคะซูเปอร์วูแมนนะคะจะมาร่วมแข่งขัน100ไมล์กับเราแน่นอนนะคะที่ดอยอินทนนท์นะคะ Thailand by UTMB นะคะช่วงวันที่ 9-12 ธันวาคมปี 2021 นี้นะคะวันนี้บอกเลยว่าข้อมูลดีมากๆนะคะเราต้องขอบคุณมากๆขอบคุณออเดียนของเราทุกคนนะคะคุณผู้สนับสนุนของเราทุกภาคส่วนขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะที่ทำให้งานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมานะคะแล้วขอบคุณทุกท่านด้วยคราวหน้านะคะจะมีไลฟ์สดอะไรอีกนะคะอย่าลืมติดตามนะคะกับเพจของเรา Thailand by UTMB นะคะกับ Road to Thailand by UTMB นะคะวันนี้สเปต้องขอบคุณมากๆนะคะแล้ววันนี้Kaori Kimino นะคะแล้วก็สเปต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะWe have to say good night tonight. Thank you so much, Kimino and Kaori. See you next time. Thank you. ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Thank you so much. ทราบหรือไม่ว่าทำไมกรดอะมิโนจึงจำเป็นในการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาเมื่อเราเล่นกีฬาออกกำลังกายอย่างหนักหรือมีการเคลื่อนไหวร่างกายติดต่อกันมากกว่าปกติกล้ามเนื้อของเราจะถูกทำลายและกรดอะมิโนที่สำคัญในร่างกายจะสลายไปเรารับประทานกรดอะมิโนโดยตรงร่างกายจะสามารถดูดซึมไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วภายใน30นาทีเท่านั้นเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับนี่คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องรับประทานกรดอะมิโนควบคู่ไปกับการดื่มน้ำในขณะที่เล่นกีฬาด้วยเพราะในขณะเล่นกีฬาเราสูญเสียโปรตีนในร่างกายมีเพียงสารอาหารชนิดเดียวที่ช่วยทดแทนได้กีฬาน้ำกรดอะมิโนอะมิโนไวท์ทอล
ちの